قضاء حوائجنا والغفران منا غفران سيئاتنا جميع علمنا الأنبياء المرسلين جميع أولياء الله المشرك الأرض إلى مغارب يا بر بحر سلطان الأولاد الشعب الأجل فإذن الشمن أحمد الفاي أحمد إبراهيم التسوق وأسأل قرن بالحسن الشديد جميع أولياء هذه البلدة أولياء الساعة أولياء النزل ونزل إلى مقامات جميع أولياء رسول الله صلى الله جميع شيخنا والشيخ معاذ الفلك أحمد جزول عثمان زكية بن رضي جزولي جميع أولادي ماك أحمد زينب جزولي كحمد جزولي كفاطمة عبد جزولي تيموس جزولي كمحفظ سراج جميع أصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم جميع مؤلفي كتبنا خصوصا مؤلفي هذا الكتاب 40 نواوي الإمام جميع بين أمهاتنا أجدادنا وجداتنا حسن حضرة أبي غفر الله له ولتيسير أمورنا ولتسهيل مرادنا ولحصول مقاصدنا مقاصد الدنيا والآخرة ولسلامتنا ولسلامة في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله نفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat sapa Allah. Ar-Rahimi kang maha welas asih ing dalem donya bloko utawa akhirat bloko sapa Allah. Kang maha welas asih ing dalem donya bloko utawa akhirat bloko sapa Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin qayyumis samawati wal ardin mudabbiril khalaiqi ajmain. Alhamdulillah tawis kabeh iku lillahi tetep kedue Allah rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. Qayyumis samawati kang jumenengi utawa mrentai ing pira-pira langit wal ardina lan pira-pira bumi. Mudabbiril khalaiqi kang mrentai ing pira-pira makhluk kang mrentai ing pira-pira halis kabeh halis kabeh lan qayyumis ajma. Segala untuk pujian yang ada di dunia ini itu hakikatnya kembalinya kepada Allah Ta'ala. Jadi kok cara ngaji itu ada pujian dari al-khaliq lil makhluk, ada al-khaliq lil khaliq, ada makhluk lil makhluk, ada makhluk lil khaliq. Pujian itu ada 4 model. Ada pujian pencipta kepada pencipta itu sendiri. Allah Ta'ala memuji zatnya sendiri di dalam Al-Quran. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Itu pujian Allah al-khaliq kepada al-khaliq. Itu kembalinya ke Allah. Begitupun pujiannya Allah selaku pencipta kepada makhluknya. Allah Ta'ala memuji kepada Nabi misalnya dengan mengatakan azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah Ta'ala memuji kepada Kanjeng Nabi selaku makhluknya. Itu hakikatnya juga pujiannya lillah, kembali kepada Allah. Karena yang menciptakan Kanjeng Nabi ya Allah. Apapun pujian kita kepada Allah ya kembalinya ke Allah. Pujian kita kepada sesama, ngomong nanggone kancane, ngomong nanggone bojone, ngomong nanggone sapa wae, tentang kebaikan apapun, hakikatnya pujian itu kembali kepada Allah Ta'ala. Kenapa demikian? Karena semuanya itu muaranya kepada Allah Ta'ala. Makanya alhamdulillah, segala bentuk pujian itu milik Allah, hakikatnya kembali kepada Allah. Maka begitupun sebaliknya, segala bentuk celaan itu juga kembalinya kepada Allah. Qayyumis samawati wal ardin mudabbiril khalaiqi ajmain. Allah Ta'ala yang mengurusi semua langit dan juga bumi ini, mudabbiril khalaiqi ajmain, dan mengurusi semua makhluk tanpa terkecuali. Awak dhewe lek kepengin ngerti hebate Gusti Allah, Pak, rasa ado-ado. Ana wong duwe anak buah 1000, kalang kabut. Ngurusi arek iki apa mangane, arek iki apa urusane. Itu ribet. Gusti Allah yang ngurusin dunia sakmene kae.
dunia sebegini banyaknya, sebegini luasnya, ya itu Allah Ta'ala mudabbiril khalaiqi ajmain. Ba'itsir rusuli kang utus ing pira-pira utusan, ba'itsir rusuli kang utus ing pira-pira utusan, sholawatuhu wa salamuhu alaihim, sholawatu utai pira-pira tambah rahmat takdimi Allah, wassalamuhu lan tambahi keselamatane Allah iku alaihim ing atase rusul, diutus ilal mukallafina maring pira-pira wong mukallaf, li hidayatihim krana nuduhake ing mukallafin, utawa dimaknani li hidayatihim krana oleh nuduhake ar-rusul, ngono ya kena. Ini dhofanya lil fa'il atau lil maf'ul, kullun sahih. Wa bayani syara'i'id dini lan mertelake pira-pira syariating agama, lan mertelake pira-pira syariate agama, bidalaili kelawan pira-pira dalil, al-qat'iyati kang bangsa mesti apa ad-dalail, wa wadihatil barahini lan pertelane pira-pira hujjah, ahmaduhu ala jami'i ni'ami, ahmaduhu muji sapa ingsun ing Allah, ahmaduhu muji sapa ingsun ing Allah ala jami'i ni'amihi ing atase sekabehane pira-pira kenikmatane Allah, ing atase sekabehane pira-pira kenikmatane Allah, wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun ing Allah al-mazida ing den tambahi, al-mazida ing den tambahi min fadlihi saking kanugrahane Allah, wa karomihi lan kalomanane Allah, wa asyhadu lan naksani sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora pangeran kang den sembah kelawan hak iku maujud, iku la ilaha ora ana pangeran kang den sembah kelawan hak iku maujud, illallahu angin Allah, al-wahidu kang siji sapa Allah, al-qahharu kang ahli meseso sapa Allah, al-karimu kang lomo sapa, al-ghafur oleh ngapura sapa Allah, wa asyhadu lan naksani ingsun anna sayyidana ing sak temene Muhammad iku abduhu kaulane Allah, iku abduhu kaulane Allah, kekasih Allah, wa khaliluhu lan selire Allah, luwe kang utama pira-pira makhluk, al-ramu bil Qur'an, al-mukarramu kang den mulyaake sapa Allah sapa Kanjeng Nabi bil Qur'ani kelawan al-Qur'an kang mulya apa al-Qur'an, al-mu'jizati kang mu'jizat, al-mustamirrati kang langgeng apa mu'jizat, ala ta'abis sini kontine pira wa bisunani lan kelawan pira-pira sunnah, al-mustani roti kang madangi utawa mencorong apa as-sunan, il mustarsyidina kedue wong kang beneran, kedue pira-pira wong kang amrih kabeneran, al-mahsusu kang den tertantoni sapa Allah, kang den tertamtoni sapa Allah, bijawami'il kalimi kelawan pira-pira dawuh kang ngumpulake ing makna, kelawan pira-pira dawuh kang ngumpulake ing makna, wasamahati dini lan kelawan muraing agama, sholawatullahi wassalamu alaihi, sholawatullahi utawi pira-pira rahmat takzimi Allah, wassalamu lan keselamatane Allah iku alaihi muga tetep ing atase Kanjeng Nabi, wa ala sairin nabiyina lan ing atase sekerine pira-pira para nabi, wal mursalin lan para rasul, para utusan, wa ali kullin lan keluargane saben-saben siji, wa sairis salihina lan sekerine pira-pira wong salih, lan sekerine pira-pira wong salih. Kemudian sekarang Allah Ta'ala mengutus para rasul, diutus kepada orang-orang yang mukallaf. Mukallaf itu Islam balik berakal, diutus semata-mata untuk memberikan hidayah, memberikan petunjuk dan menjelaskan syariat-syariat Islam. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la ilaha illallah al-wahidul qahar al-karimul ghaffar. Allah Ta'ala itu punya banyak sifat, di antaranya al-wahidul qahar,
Al-Karimul Ghaffar. Di situ ada dua lafadz Pak, yang menarik. Ada lafadz Al-Karim, ada lafadz Al-Ghaffar. Al-Karim itu artinya dermawan. Al-Ghaffar itu artinya pemaaf, ya pemaaf lah, memberikan ampunan. Ini hampir mirip dengan kamu kalau habis terawih, mari terawih, mari witir, biasanya maca Allahumma innaka afuwun karim. Jadi ada afu, ada karim. Allah Ta'ala itu maha pemaaf dan juga maha dermawan. Artinya piye? Gak kabeh wong duwe kuwi apa ya? Tidak semua orang yang punya itu dermawan, Pak. Dan tidak semua orang dermawan itu punya. Kadang ono wong ku loman rapati duwe duit. Ono wong duwe duit rapati loman. Jadi kok cara wong ono wong duit 1 juta ngekei duit paling mek 1000. Ini namanya dia itu punya banyak harta, tapi atau sebaliknya, ono wong loman tapi banyak rapati duit. Tapi kalau Allah Ta'ala itu afuun karim, Allah Ta'ala itu zat yang apa ya sifatnya? Apa ya sifatnya? Betul-betul maha dermawan dan juga maha pemberi ampunan. Kok cara wong ini Pak? Kalau Allah Ta'ala itu hanya pemberi ampunan tapi tidak dermawan, maka mungkin dosa kita tidak diampuni semuanya. Dosanya wakeh, bendina maksiat. Allah Ta'ala maha pengampun saja. Awak dhewe istighfar mau sitok tok lek gak telu astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Apakah diampuni semuanya? Hanya maha pengampun saja. Tapi kalau itu dikatakan maha pengampun juga maha dermawan, jadi wong loman ya Pak. Namanya orang itu istighfar satu sekalipun karena kedermawanan dan karena ampunan Allah, maka dosa kita sebanyak apapun kalau memang Allah menghendaki akan diampuni. Akan diampuni. Karena apa? Allah Ta'ala itu punya dua sifat. Al-Karim, Al-Ghaffar. Maha mengampuni dan maha dermawan. Lek membahas pengampun Pak, jadinya pengampun itu ada matematikanya. Tapi kalau sudah maha pengampun dan juga dermawan, itu kan hitung-hitungan itu. Dosa sak piro akeh, awak dhewe istighfar pisan tok astagfirullahaladzim. Kok kelerasan Gusti Allah ngekei awane ya dikei. Semua dosa kita diampuni. Itu namanya Al-Karim, Al-Ghaffar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khalilu afdhalul makhluqin al-mukarram fil Qur'anil aziz al-mu'jizatil mustamirrah ala ta'aqubis sinin wa bis sunanil mustanirah lil mustarsyidin. Berarti kabeh capek Pak. Ini mukadimah tok ya. Tutup sampai al-haditsul awal. Al-mahsusu bi jawami'il kalim wa samahatid din. Saya terangkan yang penting-penting saja. Kanjeng Nabi itu punya keistimewaan, salah satunya adalah jawami'il kalim. Nah, nggone maulid itu ono al-mahsusu bi asyrafil alqab ar-raqi ila hadratil malik. Ono kok boy? Ono jawami'il kalim. Kanjeng Nabi itu salah satu bentuk keistimewaannya adalah kanjeng Nabi itu oleh Allah Ta'ala dikaruniakan jawami'il kalim. Ucapan-ucapan yang meskipun secara lafadz itu simple, secara ucapan itu ringkas, tapi secara makna itu dalam. Contoh, aku pernah wae ngaji fikih, saya ngomong kanjeng Nabi itu pernah mengatakan al-walad lil firash. Al-walad lil firash. Anak itu milik firash. Kalau maknanya ngene tok, al-waladu tawi anak iku lil firashi kedue wong kang duweni ranjang. Aili sahibil firash. Tapi itu maknanya Pak, keterangannya panjang sekali. Artinya apa? Kalau anak itu milik daripada pemilik ranjang, berarti selama itu masih bisa dinasabkan kepada pemilik ranjang. Selama masih bisa dinasabkan kepada pemilik ranjang, maka anak itu harus ternasabkan kepada pemilik ranjang. Aku pengen tahu ngomong nih. Cara konsep fikih, ada orang nyuwun sewu hamil di luar nikah. Nikah, ini wanitanya hamil. Kemudian wanita ini menikah dengan seorang lelaki, entah itu yang menghamili ataupun laki-laki lain. Setelah menikah, jarak 6 bulan wanita ini melahirkan. Jarak 6 bulan dari pernikahan. Ada waktu 6 bulan dari pernikahan. Maka anak ini gimana anak yang lahir ini? Maka secara fikih anak yang lahir itu ternasab kepada suami sah. Ternasab kepada suami sah. Tapi suami sah itu bukan yang menghamili. Itu hamilnya sudah dari sebelum nikah dia.
tetap Pak, karena daunnya Kanjeng Nabi al-walad lil firash, misah, maka diberikan batasan yaitu 6 bulan. Pada waktu 6 bulan dari dia misah, maka diberikan batasan yaitu 6 bulan. Pada waktu 6 bulan dari dia misah, maka diberikan batasan yaitu 6 bulan. Pada waktu 6 bulan dari dia lah kue jamin po lek kapan anak itu ono terus sampai lahiring, apa kamu bisa memastikan bahwa anak itu tidak hilang dulu? Al walad lil firash, tetap anak itu milik sahibul firash. Nah, itu termasuk contoh daripada jawamil kalim. Jadi ucapannya Kanjeng Nabi itu meskipun simple, tapi Kanjeng Nabi itu dawuh-dawuhnya jawamil kalim, kalim simple tapi artinya itu jawami, artinya itu penuh dengan makna, penuh dengan arti-arti dari daunnya Kanjeng Nabi itu. Shalawatullahi wa salamu alaihi wa ala sairin nabiyyin wa ala kullin wa sairis salihin. Amma ba'du anapun yang dalam sa'usi mata qaddama minal basmalah walhamdalah faqad rawaina, mongko teman-teman ngeriwayat sapa ingsun faqad rawaina, mongko teman-teman ngeriwayatake sapa ingsun an Ali ibni Abi Thalib, saking Sayyidina Ali bin Abi Thalib, wa Abdullah ibni Mas'udin, lan saking Abdullah bin Mas'ud, wa Mu'adin, lan saking Mu'ad bin Jabal, wa Abi Darda, lan saking Abu Darda, wa Ibni Umar, lan saking Abdullah bin Umar, wa Ibni Abbas, lan saking Abdullah bin Abbas, wa Anas bin Malik, lan saking Anas bin Malik, wa Abi Hurairah, lan saking Abi Hurairah, wa Abi Sa'idin al-Khudri, lan saking Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu taala anhum, min turukin, saking pira-pira dalan, min turukin, saking pira-pira dalan, kasiratin kang akeh apa turuk, biriwayatin kelawan pira-pira riwayat, mutanawwi'atin kang warna-warna apa riwayat, apa sing den riwayatake rawaina anna Rasulullah, ing sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi, man hafidha ala ummati arba'ina hadisan min amri diniha ba'athahullahu yaumal qiyamah fi zumratil fuqaha wal ulama. Dawuh Kanjeng Nabi, man utawi sapa wonge iku hafidha afal utawa gak dimaknani afal tapi ngrekso sapa man utawi sapa wonge iku hafidha afal utawa ngrekso sapa man ala ummati ing atase umat ingsun arba'ina ing 40, apane hadisan hadisi min amri diniha, saking perkorone agamane umat, saking perkorone agamane umat, ba'atsahu mongko nanggung ing man, ba'atsahu mongko nanggung sampean, ba'atsahu mongko nangeake ing man, ngoten, ba'atsahu mongko nangeake ing man, ba'atsahu mongko nangeake ing man sapa Allah yaumal kiamat, ing dalem dina kiamat, fi zumratil fuqaha, ing dalem golongane pira-pira wong kang ahli fikih, wal ulama ilan pira-pira wong kang alim, wa fi riwayatin, lan iku tetep ing dalem riwayat ai ukhra, riwayat yang lain, ba'atsahu sapa Allah faqihan ing faqihan hale dadi wong kang ahli fikih, aliman tur hale wong kang alim, wa fi riwayati Abi Darda'i, lan iku tetep ing dalem riwayati Abu Darda, wa kuntu lahu yaumal qiyamati syafi'an wa syahidan, wa kuntu lan ana lahu maring man yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat iku syafi'an wong kang ngreng pitulung, wa syahidan lan wong kang nekseni, wa fi riwayat Ibni Mas'udin, lan ing dalem riwayat Ibni Mas'ud ya isi aki lahu maring man apa udkhul dawu udkhul melbu sapa sira min ayyi abwabil jannati, saking endi-endine pira-pira lawangane swarga, sik tangarepake sapa ulamai, kutiba mongko den tulis sapa man
fi zumratil ulama'i ing dalem golongane pira-pira wong kang alim, wa husyira fi zumrati syuhada'i, wa husyira lan den giring sapa man fi zumrati syuhada'i ing dalem golongane pira-pira wong kang mati syahid, fi zumrati syuhada'i ing dalem golongane pira-pira wong kang mati syahid. Wattafaqa lan sepakat sapa al huffadhu wong kang padha afal hadis, pira-pira wong kang padha afal hadis, afal ala annahu ing atase sak temene hadis, hadis man hafidho niku wau iku hadisun hadis dhaifun kang apes apa hadis, wa ing kasurat senajan akeh apa turukuhu pira-pira riwayate hadis. Waqat sannafalan teman-teman nganggit sapa al ulama'u para ulama radhiyallahu taala anhum fi hadzal bab ing dalem iki bab ma ing barang la yuhsa kang ora den itung, la yuhsa kang ora kena den itung apa mah minal musannafati bayane saking pira-pira kitab kang den anggit. Fa awwaluman mongko utawi kawitane wong alim tuhu kang ngerti sapa ingsun ing man sannafa hale nganggit sapa man fi ing dalem hadzal bab, fi ing dalem hadzal bab iku Abdullah ibnul Mubaraki, jangan salah harokatnya, iku Abdullah ibnul Mubaraki, Abdullah bin Mubarak, thumma Muhammad ibnu Aslami at-Tusiyu al-alimu ar-rabbani, nuli Muhammad bin Aslam at-Tusi al-alim ar-rabbani, thumma al-Hasan ibnu Sufyana an-Nasai, nuli al-Hasan bin Sufyan an-Nasai, wa Abu Bakrin al-Ajuri lan Abu Bakar al-Ajuri, wa Abu Bakrin ibnu Ibrahim al-Asfihani lan Abu Bakar ibnu Ibrahim al-Asfihani, wa Daraqutni lan Daraqutni, itu wad-daru ya, salah, wad-daro, jadi i'rabnya Darqutni itu di belakang, wa Daraqutni lan Daraqutni, wal Hakim lan Imam Hakim, wa Abu Naim lan Abu Naim, wa Abu Abdurrahmani Sulami lan Abu Abdurrahman As-Sulami, wa Abu Sa'idin Al-Malini lan Abu Sa'id Al-Malini, wa Abu Utsman As-Sabuni lan Abu Utsman As-Sabuni, wa Abdullah ibnu Muhammadin Al-Ansari lan Abdullah bin Muhammad Al-Ansari, wa Abu Bakrin Al-Baihaqi lan Imam Abu Bakar Al-Baihaqi, wa khalaiku lan pira-pira ulama, pira-pira makhluk la yukhsuna kang ora bisa den itung sapa khalaik, la yukhsuna kang ora bisa den itung sapa khalaik minal mutaqaddimina saking ulama mutaqaddimin wal mutaakhirina lan pira-pira ulama mutaakhirin. Pun sekarang setelah itu tadi kitab arba'in ini Pak, kamu tahu nggak arba'in itu artinya apa? Arba'in itu artinya 40, 40. Kitab arba'in ini namanya kitab arba'in, kitab sama Imam Nawawi. Arba'in toh, karena kalau arba'in Nawawi arba'in karangannya TV tadi sih bawa sinyalku ngelek-ngelek nyala tapi ya. Oke. Jadi kitab arba'in ini murni kitab arba'in Nawawi ini merupakan kitab yang isinya itu adalah 40 hadis. Yang ini merupakan karangan daripada Imam Nawawi. Dan kitab arba'in itu banyak Pak, banyak sekali. Ada yang karangannya ulama-ulama lain selain Imam Nawawi. Makanya
Di sini dikatakan amma ba'du faqad rawaina an Ali bin Abi Thalib wa Abdullah bin Mas'ud wa Mu'adz bin Jabal wa Abi Darda wa Ibnu Umar ila akhirih. Sekarang ada satu riwayat hadis. Hadis ini diriwayatkan dari Ali bin Abi Thalib. Diriwayatkan dari Abdullah bin Mas'ud, dari Mu'adz bin Jabal, dari Abi Darda, dari Abdullah bin Umar, dari Abdullah bin Abbas, dari Anas bin Malik, dari Abi Hurairah, dari Abi Sa'id Al-Khudri, dan juga riwayat-riwayat yang lain. Hadis ini riwayatnya banyak, Pak. Tapi hadis ini dhaif. Tadi rasa kaget, hadisnya dhaif. Dhaif itu di bawahnya hadis hasan. Hasan itu di bawahnya sahih. Hadis dhaif kok dipakai baba. Panjangnya ini, Pak. Biasa, maksudnya dalam artian begini, hadis itu meskipun dhaif, tapi tidak masalah dipakai di dalam masalah fadhailul amal. Fadhailul amal itu untuk unsur menyemangati melakukan fadilah-fadilah amal. Nah, ini hadisnya berbunyi demikian. Anna Rasulullah qala man hafidha ala ummati arba'ina hadisan min amri diniha ba'athahullahu yaumal qiyamah fi zumratil fuqaha wal ulama. Dawuhnya Kanjeng Nabi, barang siapa yang hafal, barang siapa yang hafal 40 hadis, barang siapa yang hafal 40 hadis, maka oleh Allah Ta'ala akan dibangkitkan kelak hari kiamat dalam golongannya orang-orang yang ahli fikih, dalam golongannya para ulama. Intinya ini, Pak, dawuh Kanjeng Nabi, man hafidho ala ummati, barang siapa hafal untuk umatku, bahasanya barang siapa hafal untuk umatku 40 hadis, 40 hadis yang menerangkan tentang urusan agama, maka orang itu oleh Allah Ta'ala akan dibangkitkan kelak di hari kiamat bersama dengan para ulama. Makanya akeh wong ngapalnya hadis 3 ini. Innamal a'malu binniyat, hadis pertama, hadis kedua, hadis sampai 40. Itu alasannya apa, Gus? Itu karena di awal dia baca satu hadisnya Kanjeng Nabi bahwa barang siapa yang menghafalkan 40 hadis yang menerangkan tentang urusan agama untuk umat Muhammad, maka dia akan dibangkitkan dalam golongan para ulama. Tapi ini salah paham, Pak. Salah pahamnya piye? Kamu kalau baca dalam syarahnya Arba'in Nawawi ini, ada satu syarah itu karangannya Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Beliau itu dawuh di dalam syarah itu, Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, justru maksud daripada hadis ini, orang itu nggak harus hafal, tapi yang penting orang itu memunculkan kemanfaatan kepada umat tentang 40 hadis Nabi. Artinya piye? Wong hafal ora mesti manfaat. Paham? Hah? Kamu hafal 40 hadis ini mulai awal. Hadis pertama an Amiril Mukminin Abi Hafiz Umar bin Khattab. Anin Nabi annahu qol, hafal, Pak, sampai 40 hadis. Tapi ora tahu diwurukne, tidak pernah diajarkan, tidak pernah disampaikan, tidak apa untuk dirinya sendiri. Ini namanya bukan man hafidhu ala ummati, tapi man hafidhu ala nafsi. Dia hanya hafal untuk dirinya sendiri. Padahal hadisnya nggak seperti itu. Man hafidho ala ummati, barang siapa yang menjaga 40 hadis yang menerangkan tentang agama untuk umat Nabi, maka Imam Ibnu Hajar Al-Haytami mengatakan dalam syarah hadisnya, yang masuk dalam jaminan ini, jaminan orang yang akan dibangkitkan kelak hari kiamat bersama dengan para ulama, itu bukan orang yang cuma hafal. Wah, hafal tak tunggal ya, Pak. Gaya pemanfaatil apal mbok dhewe. Bukan itu, tapi orang yang berhasil menyampaikan 40 hadis Nabi yang menerangkan tentang agama kepada umat, baik dia hafal ataupun tidak hafal. Umpama soalnya berhafal, Pak, soalnya berhafal, tapi tahu ngaji kitab pun hadis baru kono digarisi ya, misalnya ditengeri, kemudian nemu hadis mana digarisi, kemudian nemu hadis mana digarisi sampai 40, habis itu dijadikan satu, dibukukan jadi satu, habis itu disebarkan. Digombolin nang Bojonegoro disebar. Kuwi apal nek ora le apal, nulis tok aku mah. Tapi manfaat gaya umat ini termasuk man hafidhu ala umat. Loh begitu, Pak, karena memang poinnya itu hafidhu ala ummati. Barang siapa berhasil menjaga untuk umatku, kata Nabi, 40 hadis yang menerangkan tentang urusan agama, maka dia akan dibangkitkan bersama dengan para ulama. Jadi maksud saya begini, Pak, saya itu ingin memotivasi. Hari ini kan banyak tuh, Pak, orang-orang itu yang menghafalkan hadis. Oh, pinter lah dikon ngapal hadis. An hafal kabeh. Aku kalah, aku hafal hadis, Pak. Tapi
Tapi dia lupa bahwa jaminan-jaminan tentang hafalan hadis itu kaitannya adalah yang bermanfaat. Yang bermanfaat. Tapi kalau tidak bermanfaat, dihafalkan untuk dirinya sendiri, tidak disampaikan, tidak dituliskan, tidak disebarkan, buat apa? Tidak masuk dalam jaminan itu. Makanya, kowe masih rapal, utakmu dedel misalnya, dari sorot tak enggak. Hah? Utakmu dedel dari sorot tak. Itu hadis apik rek iki manfaat ge umat iki. Tengerono. Ini hadis bagus, tengerono. Is. Menen nemu hadis apik mana tengerono mana? Besok kamu nemu hadis bagus lagi, kamu tandai lagi. Tandai. Sampai nanti sudah 40, kamu jadikan satu jadi kitab. Bukan awal itu lisono. Man hafidhu ala ummati. Hah? Man hafidhu ala ummati arba'ina hadisan min amri diniha ba'athahullah yaumal qiyamah fi zumratil fuqaha wal ulama. Ha ngono kuwi. Jadi masa kowe rapal hadis rapopo, tapi wae ngacur hadis apik tengerono. Iki manfaat ke umat iki. Tandai satu sampai 40 hadis. Setelah kamu tandai, nanti jadikan satu, sebarkan. Kamu nanti masuk dalam golongan orang-orang yang hafal, orang yang menjaga untuk umat Nabi 40 hadis tentang urusan agama, maka akan dibangkitkan, digolongkan bersama dengan golongan para ulama dan juga fuqaha. Kemudian wa fi riwayatin, wah riwayatin riwayatnya beda-beda, lafadznya saja yang beda, maknanya sama tadi. Wa fi riwayatin ba'athahullah faqihan aliman, wa fi riwayati Abi Darda wa kuntu lahu yaumal qiyamati syafi'an wa syahidan. Ada yang riwayatnya saya akan menjadi orang yang mensyafaati dia, kata Nabi. Saya akan menjadi saksi untuk dia. Riwayatnya Ibnu Mas'ud tambah sangar mana? Qila lahu udkhul min ayyi abwabil jannah syi'ta. Orang yang berhasil menjaga 40 hadis, orang yang berhasil menjaga 40 hadis untuk umat Nabi, yang itu berkaitan masalah urusan agamanya umat Nabi, maka dia akan dikatakan kepada dia udkhul min ayyi abwabil jannati syi'ta. Kamu mau masuk surga lewat pintu mana terserah kamu. Cara ngono, wis arep milih dhewe lho kuncine, mlebu apa. Ini orang yang berhasil menjaga 40 hadis untuk umatnya Nabi. Wa fi riwayat Ibnu Umar kutiba fi zumratil ulama wa khusyira fi zumratis syuhada. Sama. Wattafaqal huffaz ala annahu haditsun dhaifun wa in kasurat turuq. Dan para ulama sepakat bahwa hadis yang saya baca ini tadi adalah hadis dhaif meskipun riwayatnya banyak. Biasanya gini Pak, biasanya hadis itu kalau riwayatnya banyak, Abdullah bin Abbas krungu, Abdullah bin Umar krungu, iki krungu kabeh krungu, pasti ini hadisnya gak dhaif, minimal hasan, kalau enggak hasan sahih, lebih-lebih sahih. Tapi enggak, hadis ini memang dhaif Pak. Tapi kok tetap ditampilkan aja Gus, karena memang hadis dhaif itu enggak masalah untuk fadhailul amal. Fadhailul amal itu untuk nyemangati loh Pak. Paham ya? Ini kan untuk nyemangati toh, biar kamu itu semangat untuk mengumpulkan hadis, biar kamu semangat ngafalin hadis, mencatat hadis dan lain-lain. Itu nggak apa-apa pakai hadis dhaif. Karena apa? Hadis dhaif itu kalau untuk fadhailul amal, andai kata toh itu bukan hadis, itu ora sampai dosa. Ngono lho Mas Ting. Kan nggak sampai dosa toh Pak. Masih dilakoni ya duduk dosa. Andai kata beneran hadis ya kita dapat pahala, kan begitu. Nggak ada masalah. Salahnya di mana itu? Nggak ada masalah. Waqad sannafal ulama radhiyallahu taala anhum fi hadzal bab ma la yukhsha minal musannafat. Karena hadis itu tadi para ulama-ulama terdahulu itu sangat banyak sekali yang mengarang kitab-kitab itu yang judulnya arba'in. Kitab yang di dalamnya itu ada 40 hadis. Kitab yang di dalamnya ada 40 hadis yang menerangkan tentang agama. Banyak Pak. Kamu nanti buka aja kitab arba'in. Tapi orang Indonesia seringnya arba'in Nawawi. Yang namanya arba'in itu arba'in Nawawi. Tapi sebenarnya arba'in itu banyak. Karena arba'in itu artinya 40 hadis. 40 hadis. Nah, iki jenenge arba'in Nawawi. Kudu ana Nawawi nih. Kowe tuku kitab arba'in ngono tok, iso beda barang kitab ambek kitab. Hah? Kayak sama jenenge iki? Ya Allah, Ardi ya. Ngaji kitab Fathul Gharib. Boleh kali gak ketemu. Ya Fathul Gharib siji. Kitab fikih karo itu kitab fikih. Lah ngono kuwi lho masalah. Jadi ini arba'in karangannya Imam Nawawi. Karena arba'in masih banyak lagi karangannya dari ulama-ulama lain. Fa awwalu man alimtuhu sannafa fi Abdullah ibnul Mubarak. Ulama-ulama terdahulu yang ngarang kitab sama dengan Imam Nawawi yaitu kitab arba'in, kitab yang isinya 40 hadis, itu ada ulama namanya Abdullah bin Mubarak.
Kowe kenal Abdullah bin Mubarak ora? Abdullah bin Mubarak itu ulama yang mengatakan makalah yang mungkin sering kamu dengar. Al ilmu minad-din atau apa namanya? Al isnad minad-din. Laulal isnad laqala man syaa ma syaa. Itu Abdullah bin Mubarak. Al ilmu minad-din. As-sanad minad-din. Walaulal isnad laqala man syaa ma. Itu makalahnya Abdullah bin Mubarak. Kemudian selanjutnya adalah Muhammad bin Aslam al-At-Tusi. Mungkin sering tau kurung ya makalah gue mau. Sanad itu bagian dari agama. Maka andai tidak ada sanad, niscaya orang akan berkata apapun semaunya. Wong iki lara enek sanad e, Pak. Kowe ngerti sapa? Ora duwe guru aku. Oh, ora duwe guru ngomong bebas. Hah? Masih ngomong ngawur kan gak harus dibedeni enggak duwe guru. Gak ada kontrolnya, Pak. Bahaya. Tapi orang itu kalau punya guru, setidaknya kamu kok ngomong gitu? Ini dari guru saya ngomong begini. Guru kamu dari siapa? Dari gurunya, sampai seterusnya. Jadi dia tidak mungkin ngomong dengan omongan-omongan semaunya. Itu al-isnad minad-din laqala man walau lal isnad laqala ma syaa laqala man syaa ma syaa. Itu Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak juga punya karangan namanya Arba'in. Summa Muhammad bin Aslam At-Tusi Al-Alim Ar-Rabbani. Ada ulama namanya Muhammad bin Aslam At-Tusi, ini juga punya karangan namanya Arba'in. Kemudian ada Hasan bin Sufyan An-Nasai, ini juga punya karangan namanya Arba'in. Abu Bakar Al-Ajuri juga punya Arba'in. Wa Abu Bakrin Ibrahim Al-Asfihani, ini juga punya Arba'in. Wa Daraqutni. Kemudian Imam Daraqutni juga punya kitab Arba'in. Bukan Daruqutni ya, tapi Daraqutni. Roy pancet. Sing berubah burine. Lek rafa ya Ad-Daraqutni. Lek nasab Ad-Daraqutni, lek jar Ad-Daraqutni. Mungkin kita sering-sering salah membaca. Kemudian ada Imam Hakim punya karangan Arba'in. Abu Naim pernah punya karangan Arba'in. Abu Abdurrahman As-Sulami dan seterusnya wa khalaik la yuhsuna minal mutaqaddimin wal mutaakhirin, dan banyak para ulama yang tidak bisa dihitung jumlahnya yang sama punya karangan Arba'in seperti halnya Imam Nawawi, seperti halnya Al-Imam An-Nawawi. Pun waqad istakhartullah fi jam'i arba'ina haditsan. Waqad istakhartu lan yaktine teman-teman milih sapa ingsun Allah ing Allah Ta'ala fi jam'i arba'ina ing dalem ngumpulake 40 apa nih hadisi iktidaan korona anut biya ulail a'immati kelawan mengkuno piro-piro imam al-a'lami kang alim wa huffadil islami lan kang piro-piro wong kang jogo ing Islam. Wa qad ittafaqa lan yaktine lan teman-teman sepakat sapa al ulama para ulama ala jawazil amali ing atase wenangi amal bil hadisi kelawan hadis ad-dhaifi kang dhaif apa hadis fi fadhailil a'mali ing dalem pira-pira kautamani pira-pira amal. Wa ma'a hadza lan sertane ikilah mazkur minal ittifaq falisa mongko ora ono apa iktimadi oleh tetandenan ingsun iku ala hadzal hadis ing atase ikilah hadis bal ala qauli bali ing atase dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil ahadits sahihati fil ahadits ing dalem pira-pira hadis as-sahihati kang sahih apa ahadits rupane hadis liyuballigh asy-syahidu minkum al-ghaib liyuballigh becik nekakno ai jami al ahkam liyuballigh becik nekakno sapa asyahidu wong kang ningali minkum saking sira kabeh al ghaiba ing wong kang ora ningali wa qaulihi lan dawuh Kanjeng Nabi nasarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'adaha kama sami'aha. Dawuh Kanjeng Nabi nasara nulung sapa Allah imra'an ing wong siji sami'a kang krungu sapa imra' maqalati ing ucapan ingsun sami'a kang krungu sapa umru ngono malian macane Pak. Karena imra' iku i'rabe bukan hanya di belakang tapi ikut di depannya. La imro'an imro'an imri'in imro'an umru'un
gak imruun, gak enak imruun, umru. Nasara nulung sapa Allahu Allah imro'an ing uwong sami akan krungu sapa umru maqalati ing ucapan ingsun. Fawa'aha nuli apa ya ngwadai sapa umru ing maqalati fa'addaha mongko nekaaki sapa imro ing maqalati kama sami'aha kaya oleh krungu sapa imro ing maqalati kaya oleh krungu sapa imro ing maqalati. Summa minal ulama'i nuli iku setengah saking para ulama man utawi wong jamaah kang ngumpulake sapa man al arba'ina ing 40 hadis fi usulid dini ing dalem mertelaake pira-pira akidai agama wa ba'duhum lan ngumpulake sapa setengah ulama fil furu'i ing dalem pira-pira pang-pangane ad-din wa ba'duhum lan ngumpulake sapa setengah ulama fil jihad ing dalem masalah jihad wa ba'dhum lan ngumpulake sapa ulama fi zuhdi ing dalem masalah zuhud wa ba'dhum lan ngumpulake sapa ulama fil adab ing dalem masalah adab wa ba'dhum lan ngumpulake sapa setengah ulama fil khutabi ing dalem pira-pira khutbah wa kulluha utawi sekabehane madhkur min jam'il arba'in fi usuliddin fil furu'il akhirih iku maqasidu pira-pira sejo sholihatun kang bagus apa maqasid radhiyallahu ta'ala radhiya muga-muga ngridoni sapa Allah ta'ala anqasidin ando saking niksa wong kang nyejo biha kelawan maqasid wa qad raaitu lan temen-temen nekotake sapa ingsun nekotake bagus sapa ingsun jam'a arba'ina ing ngumpulake 40 hadis ahammah kang luwih wigati apa arba'in min hadza saking ikilah jam'u madhkur al jam'ul madhkur kullihi yaskabiyani hadza wa ya utawi arba'in iku arba'una 40 apane hadisan hadisi mustamilatan kang mengku apa hadis ala jami'i dzalika ing atase sekabehane mengkono-mengkono usul furu' jihad ila akhirih wa kullu hadisin utawi saben-saben hadis minha saking arba'in iku qaidatun qaidah azimatun kang agung apa qaidah min qawaidid dini saking pira-pira qaidah agama qad wasafahu teman-teman nyifati ing hadis teman-teman nyifati ing hadis sapa al ulama para ulama bi anna madarul islami kelawan sak temene hubungane Islam kelawan sak temene hubungane Islam iku alaihi ing atase hadis au huwa utawi hadis au huwa utawi hadis iku nisful islami separuh Islam au thuluthuhu utawa sepertelune Islam au nahwu dalika utawa sepadane mengkono-mengkono madar ila akhirih summa altazimu nuli nerima kata tepan sapa ingsun nuli nerima kata tepan sapa ingsun fi hadhil arba'ina ing dalem ikilah 40 hadis ing dalem ikilah 40 hadis antakuna ing yen to ana apa hadhil arba'in iku sahihatan hadis sahih iku sahihatan hadis sahih wa mu'dhamuha lan wa mu'dhamuha utawi mawon wa mu'dhamuha utawi akeh-akeh hadhil arba'in utawi akeh-akeh hadhil arba'in iku fi sahihayil Bukhari ing dalam kitab Sahih Bukhari loro ing dalam kitab Sahih loro yaiku Bukhari wa Muslimin lan Muslim wa al-qur'an lan nutur sapa ingsun ing hadhil arba'in mahdhufatal asanidi haliden buang pira-pira sanati liazula drapun gampang apa hifdzuha ngafalake ing hadhil arba'in wa ya ummalan drapun umum sumrambah apa al-intifa'u ngalap manfaat biha kelawan hadhil arba'in insyaallah ta'ala insyaallah mengersakake sapa Allah ta'ala summa utsbi'uha nuli ngenut burani sapa ingsun ing hadhil arba'in bibabin kelawan bab fi dhabtin ing dalem melanggeri khafiyin kang samar apa dhabtin masyaallah fi dhabti khafi al-fadiyah ngoten fi dhabti khafi al-fadiyah ing dalem melanggeri ing samare pira-pira lafati hadhil arba'in wayam bagi lan sayukjo likuli raghibin kedue wong kang saben-saben wong kang demen fil akhirati ing dalem akhirat apa ayya arifa
yen to ngaweruhi sapa raghib hadil ahadits ing ikilah pira-pira hadis lima krono barang istamalat kang mengku opo ahadis ali ing atasimma minal muhimmati bayane saking pira-pira barang kang wigati wahtawat lan mengku opo ahadis ali ing atasimma minat tambihi bayane saking ngilingake ala jami'i ta'at ing atas kabehane ketaatan wadzalika dhahirun liman tadabbarahu wadzalika utawi mengkono mastamalat iku dhahirun kang pertelo liman kedue wong tadabbarahu kang angen-angen sapa man ing dalik tadabbaru kang angen-angen sapa man ing dalik wa 'alallahi i'timadi wa 'alallahi lan iku tetep ing atase Allah i'timadi utawi tetandenan ingsun wa ilaihi tafwidi wa ilaihi lan iku tetep maring Allah tafwidi utawi pasrah ingsun wa isnadilan oleh senden ingsun walahul hamdu wan ni'mah wa bi taufiq wal ismah walau lan iku tetep kedue Allah alhamdu tawis kabeh puji wan ni'matu lan kenikmatan wa bi lan iku tetep kelawan Allah at-taufiq utawi pitulung wal ismatu lan pangreksa wal ismatu lan pangreksa pun terakhir dawuhnya Al-Imam An-Nawawi setelah beliau bercerita bahwa ada satu hadis dhaif yang menerangkan bahwa barang siapa menjaga 40 hadis tentang agama, yang menerangkan tentang agama untuk umatnya Nabi, dia akan dibangkitkan besok hari kiamat dalam golongannya para ulama. Dawuhnya Imam Nawawi sekarang wa qad istakhartullah fi jam'i arba'ina haditsan, dan saya telah istikharah, aku wis istikharah nang Gusti Allah untuk mengikuti jejaknya para ulama-ulama terdahulu yang sudah memberikan contoh mengumpulkan 40 hadis. Wa qad ittafaqal ulama'u ala jawazil amal bil hadits dhaif fi fadhailil a'mal. Berarti Imam Nawawi pijakannya memakai hadis dhaif tadi. Maka dari Imam Nawawi semua ulama sudah sepakat bahwa mengamalkan hadis dhaif untuk fadhailul a'mal, untuk masalah fadilah amal itu tidak ada masalah, tidak apa-apa. Lagian barean dari Imam Nawawi wa ma'ahadha falaysa i'timadi ala hadal hadis. Lagian saya ngarang kitab Arba'in 40 hadis ini tidak berdasarkan pada hadis tadi. Cara Imam Nawawi, aku ora nggih hadis kayak mau cek menang nggih hadis kayak mau. Hadis dhaif. Umpama kuwi hadis dhaif gawe kuwi ora apa-apa. Seumpama itu dikatakan itu hadis dhaif, saya pakai itu loh enggak apa-apa, wong fadhailul amal. Tapi ya sorry, saya enggak kelasnya pakai itu, Pak. Bal ala qaulihi, saya menggunakan hadisnya Kanjeng Nabi yang lain fil ahadisis shahihah. Yang hadis itu termasuk hadis-hadis sahih. Dawuhnya Kanjeng Nabi liyuballih asyahidu minkum al-ghaib. Dawuh Kanjeng Nabi, hendaknya kalian-kalian yang melihat itu menyampaikan kepada orang yang tidak melihat. Hendaknya kalian-kalian yang tahu menyampaikan kepada orang-orang yang tidak tahu. Kok cara uang ini, Pak? Kowe kan ngerti ana hadis tentang bulu kuwi. Yo sampaikan kepada yang tidak tahu. Kamu tahu, sampaikan ke tidak tahu. Ini hadis sahih. Ini bisa jadi pijakan alasan kita mengumpulkan 40 hadis itu. Hadis yang lain dawuhnya Kanjeng Nabi, nasarallahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Dawuh Kanjeng Nabi, Allah akan menolong seseorang. Allah akan menolong seseorang yang mendengar ucapan Nabi, kemudian dia tampung, dia kumpulkan, kemudian dia sampaikan seperti dia dengarkan. Allah Ta'ala akan memberikan pertolongan untuk orang-orang yang mendengarkan hadis Nabi, mendengarkan ucapan Nabi, kemudian dia menyampaikan, kemudian dia menyebarkan apa yang dia dengarkan sebagaimana dia mendengarkannya. Udah hadis sahih, Pak. Hadis kayak mau dhaif, umpama nggih hadis kayak mau ya ora apa-apa. Tapi umpama aku mbok ilokno nggih hadis dhaif, sorry, hadis sahihnya masih banyak. Tentang masalah alasan Imam Nawawi mengarang kitab Arba'in ini. Summa minal ulama man jama'al arba'ina fi usuliddin wa ba'duhum fil furu' wa ba'duhum fil jihad wa ba'duhum fil zuhdi wa ba'duhum fil adab wa ba'duhum fil khutab. Kemudian sekarang Al-Imam An-Nawawi mengatakan bahwa para ulama terdahulu itu banyak model, Pak. Ada ulama itu yang mengumpulkan 40 hadis semuanya menerangkan tentang tauhid. Ada ulama itu yang mengumpulkan 40 hadis semuanya tentang fikih. Ada ulama mengumpulkan 40 hadis tentang jihad.
ada yang tentang zuhud, ada yang tentang khutbah, nasihat-nasihat. Jadi 40 hadis itu isinya semuanya tauhid. 40 hadis itu isinya semuanya zuhud dan macam-macam. Jadi kok cara kue, apakah 40 hadis itu harus dari bab yang berbeda, Gus? Enggak. Kue mau hadis wudu tok sing mbok apal wis 40 hadis wudu tok ra apa. Yang penting kumpulkan 40 hadis agar kamu masuk dalam janji-janji Nabi tadi itu. Hadis-hadis Nabi tadi. Enggak harus hadis itu 40 hadis dalam banyak bab, enggak. Satu materi enggak apa-apa. Ulama-ulama juga banyak yang gitu. Ono sing tauhid tok, ada yang fikih tok, ada yang zuhud tok, terserah. Pokoknya 40 hadis. Tapi kalau kelasnya Imam Nawawi, Pak, wa kulluha maqasid salihah radhiyallahu taala an qasidin biya. Semuanya itu adalah tujuan dan pembahasan yang baik yang dimana Allah Ta'ala semoga meridhoi orang-orang yang punya tujuan seperti itu. Tapi Imam Nawawi mengatakan waqad ra'aitu jam'a arba'ina ahamma min hadza kulli. Tapi saya pribadi An-Nawawi punya satu pandangan akan mengumpulkan hadis-hadis yang jumlahnya 40 yang jauh lebih penting dari hadis yang pernah dikumpulkan oleh beliau-beliau. Beliau-beliau itu mengumpulkan 40 hadis bidangnya fikih, 40 hadis bidangnya begini-begini. Sorry, saya tidak. Saya akan mengumpulkan 40 hadis karena cuma 40 kan hadisnya, Pak. Maka akan saya betul-betul memfilter hadis itu. Supaya apa? Supaya 40 hadis itu betul-betul hadis-hadis yang penting untuk diketahui. Wahiyya arba'una hadisan mustamila ala jami'i dzalik. Di mana 40 hadis yang akan saya kumpulkan ini kata Imam Nawawi, itu akan mencakup semua pembahasan yang telah di-cover oleh para ulama. Lah ono ulama sing ngomong 40 hadis tentang tauhid, nanti 40 hadis saya ada tauhidnya. Kalau ada 40 hadis yang diterangkan ulama semuanya membahas fikih, ini nanti juga ada fikihnya. Kalau ada 40 hadis ulama membahas tentang masalah nasihat, ini juga ada nasihatnya. Pokok semuanya tercover dalam 40 hadis saya. Itu An-Nawawi banyak ini. Ya kamu sebab untuk tak apa untung-untungannya. Wa kullu haditsin minna qaidatun 'azimah min qawaidid. Dan 40 hadis yang dikemukakan oleh Imam Nawawi ini semuanya merupakan kaidah-kaidah yang besar di dalam agama. Sampai-sampai nanti banyak Pak hadis-hadisnya Imam Nawawi ini dalam Arba'in ini yang itu semuanya qad wasafahul ulama bi anna madarul islami alaihi. Islam itu ya hadis itu. Au nisful Islam au thuluthu. Islam itu separuhnya ya hadis itu. Wah, kelasnya hadis yang dijuga Imam Nawawi kelas hadis yang pokok-pokok. Hadis yang betul-betul penting. Hadis yang oleh para ulama dikatakan itu punjeri Islam. Itu separuhnya Islam. Itu sepertiganya Islam dan lain-lain. Summa altazimu fi hadhil arba'in antakuna sahihah. Bahkan Imam Nawawi tidak berhenti di situ. Kok cara apa ya? Gagahe ora mandek ngono. Dawuh Imam Nawawi, dan saya sudah bertekad penuh bahwa 40 hadis yang saya masukkan di dalam kitab saya Arba'in ini semuanya akan berisi hadis sahih. Pokok masih hadisnya menarik, dhaif, hasan enggak saya masukkan dalam Arba'in. Jadi kitab Arba'in ini semuanya 40 hadisnya ini kitabnya ini hadis sahih. Wa mu'dhamuha fi sahihil Bukhari wa Muslim. Dan mayoritas 40 hadis yang ditampilkan oleh Imam Nawawi di dalam kitab ini adalah hadis yang diriwayatkan di dalam kitab Sahih Bukhari Muslim. Jadi kok cara hadisnya gemen-gemen sampai masuk dalam Sahih Muslim, Sahih Bukhari. Hadis yang dimasukkan oleh Imam Nawawi. Tapi wa adzkuha mahdhufatal asanid liyazula hifdhuha wa ya ummal intifa'u biha insyaallah taala. Tapi Imam Nawawi akan meriwayatkan 40 hadis itu tadi dalam kondisi sanadnya. Tahu sanad kamu ya? Ngerti sanad? Tahu sanad? Sanad itu mata rantai. Jadi kayak saya dengar dari guru saya. Guru saya namanya Kiai ini. Kiai saya dengar dari gurunya namanya Kiai ini. Gurunya dengar dari gurunya namanya Kiai. Sampai tutup Kanjeng Nabi. Itu namanya sanad. Sanad itu mata rantai. Lah Imam Nawawi nanti akan menyebutkan 40 hadis ini dalam kondisi sanadnya sebagian dibuang. Mata rantainya dibuang. Jadi kok mata rantai itu panjang, Pak. Semakin kesini semakin panjang. Pemana kayak kue saiki tambah dawa. Imam Nawawi tahun sak mulai dawa sanadnya. Pemana awak dhewe? Aku krungu teko guruku Kiai Nurul Huda Jazuli. Kiai Nurul Huda Jazuli dengar dari gurunya sampai Kanjeng Nabi. Panjang, Pak. Nah, Imam Nawawi di dalam menampilkan 40 hadis dalam kitab Arba'in ini, nanti sanadnya semuanya dibuang. Langsung ngepok, ngerti ngepok awak? Dari sahabat ini dari Nabi, langsung ngono modelnya. Itu mata rantainya sampai Imam Nawawi semuanya dibuang. Tadi langsung dipok dari sahabat ini dari Nabi. Kenapa? Apakah Imam Nawawi nggak hafal sanadnya? Ngawur ya.
hafal Pak. Dibuang itu tujuannya liyazulahiku, agar kamu mudah untuk menghafalnya. Kalau kowe kuwi ngapal nih ora kangelan. Imam Nawawi mikir nih kowe lho. Utek-utek ra canggih lho. Tampil nih kabeh malah ra hafal. Jadi ya cukuplah sanate ngepok wae sahabat dari Nabi. Agar apa? Agar mudah dihafalkan. Bukan hanya itu, wa ya ummal intifa'u biya insyaallah taala. Agar manfaatnya bisa lebih menyeluruh. Wong saiki Pak delok sanate tok an dawa yo ane yo. Ayo kita pelihara sing ndak ya. Ayo. Akhirnya kita pernah manfaat Pak. Tapi delok kita hadis kok an amiril mukminin qala Rasulullah, iki enak simpel iki, simpel. Kowe maca Bukhari ra enek ngono Pak. Bukhari ku an-ane tok ya. Iku sok halaman dhewe Pak. Memang lengkap kan, sanadnya ditulis lengkap. Akhirnya apa yo? Sing gelem maca ngono ku ya wong sing wis niat ngaji tenan. Wong ngecek-ngecek ra ngaji men. Summa utsbi'uha bibabin fi dhabti khafi al-fadiyah. Dan nanti Imam Nawawi akan memunculkan satu bab menjelaskan tentang lafat-lafatnya 40 hadis ini yang samar-samar, yang kurang jelas. Wa yambaghi likulli raghibin fil akhirah ay ya'rifa hadhil ahadits limashtamalat alaihi minal muhimmat wa ihtawat alaihi minat tanbih ala jami'it ta'at. Dawi Imam Nawawi, kalau memang kamu betul-betul menginginkan akhirat, kamu harus faham, setidaknya faham, lebih-lebih hafal tentang hadis-hadis yang dituliskan oleh Imam Nawawi dalam kitab Arba'in ini. Nanti kamu dengarkan, kamu fahami betul kalau memang kamu menghendaki akhirat. Karena apa? Karena isi yang terkandung dalam kitab-kitab Arba'in ini betul-betul al-muhimmat, betul-betul sesuatu yang penting, dan juga at-tambih ala jami'it ta'at. Isi kitab ini adalah mengingatkan ketaatan-ketaatan. Tapi wadzalika dhahirun liman tadabbara. Itu semuanya zahir, jelas untuk orang yang mau berangan-angan. Kabeh kuwi cetha wele-wele ge gelem sing angen-angen tok. Lek gak gelem angen-angen wis gak ono cetha wele-wele Pak kabeh. Wa 'alallahi i'timadi wa ilaihi tafwidi wa isnadi wa lahul hamdu wan ni'mah wa bihi taufiq wal ismah. Bismillahirrahmanirrahim. Al haditsul awal. Sak menten lanjut besok ila akhirih. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillah.